Yayiqala noko ke ukwalanywa sele iminyaka esibhozo ngokususela oko kwasungulwa ikomishoni yokuziphatha kwamalungu e-ANC. Oku kwalandela ubungqina obabuthe thandalale lubala bonakalisa ukuziphatha gwenxa kwamalungu alo mbutho. Yanikwa kamagunya kokuba mayizisebenzele ngokuthe geqe, kodwa kubuhlungu kokokuba izindululo zayo ziye zifumana ukushukuxwa kuqala kwi-NEC yombutho, oko kwenza ingabi nalwamvila. Kwafumana ugxeka kwe-oku ngethuba lesingxobo songasekhoyo uba uAndrew Mlangeni kwiveki ephelileyo. He got pushed into this position due to the inaction by the National Executive Committee of the ANC on implementing recommendations of the Integrity Commission. Bambi bakholelwa kwelithi le komishoni yokuziphatha kwamalungu e-ANC ingasebenza ngokuthe geqe nangakumbi uba ngabe ingafumana amandla athe xhaxhe. If the complaint, the accusation right now is that they lack teeth, to some extent it's not because the people who serve on the commission lack the integrity and the will. Omnye umhlalutyi wezopolitiko uthi ANC mayinyusa ikawusi ngoku iqinisekiso kokuba ibuyekeza isidima sayo. Its decisions, processes and recommendations lack integrity. This is because the commission has not functioned consistently. Eza kutshanje iziganeko zaseGauteng zibandakanya amalungu e-PEC yombutho, isithethi sikamongameli uKhusela Diko, umphathiswa wezempilo kweli phondo uBandile Masuku ndawonye nowakwakhe uLoyiso. Bathi wembende lukhwembe-khwembe lokukhutshwa kweethenda ze-PPE. NdinguAbongile Dumako, kwiindaba ze-SABC eRhawutini.